is my Savior. You rescued me. Take this life, deliver, best of your love. Calling out devoted, see your King.
welcomed home to walk beside my Savior. By grace I am redeemed, by grace I am restored, and now I freely walk into the arms of Christ my Lord. By grace I am redeemed, by grace I am restored, and now I freely walk into the arms of Christ my Lord. And now I freely walk into the arms of Christ my Lord. Thank you, Lord Esquire, for the beautiful praises you have given us. I believe also, brothers and sisters, you had good time listening to the praises by our Lord Esquire. Everyone, this time is very important time, whereby also we listen to the Word of God. You know, Word of God is our light on our way. So I believe also, as we listen to the Word of God, we can receive new strength and also hope inside our hearts as we live our spiritual life, as also we live our day life throughout the coming week. So everyone, this time let us welcome Pastor Samuel Kim as he comes to give us Word of God. Good morning, everyone. Mabwino nonse Yes, we thank God for giving us this wonderful morning. ndetugamiga so mulungu bwalibatsa nthawi ya mtengo wapatali And it's time to listen to the Word of God. ndi nthawi yoti timvetserenso mawu a mulungu. Let us first read one scripture from the Bible, titsekuleni mawu amodzi kuchokera mu Bible. Romans chapter 7, Roma chapter 7 from verse 1. kuyambira verse yake ya 1 Yes, we'll read up to verse 6. tiwerenga mpaka na verse ya 6. Romans chapter 7, from verse 1. Roma chapter 7 kuyambira verse ya 1. If you found it, we would like to read from verse 1. ngati mwapeza tiyamba kuwerenga kuyambira verse yake ya 1. Or do you not know, brethren, for I speak to those who know the law has dominion over a man as long as he lives? Nanga kodi simudziwa abale kuti ndilankhula ndi anthu akudziwa lamulo kuti lamulolo lichita ufumu pa munthu nthawi yonse iye ali wamoyo. For the woman who has a husband is bound by the law to her husband as long as he lives. But if the husband dies, she is released from the law of her husband. Pakuti mkazi wokwatidwa amangidwa ndi lamulo kwa mwamuna wake wamoyo, koma mwamunayo akafa iye amasulidwa ku lamulo la mwamunayo. So then if while her husband lives, she marries another man, she will be called an adulteress. But if her husband dies, she is free from that law, so that she is no adulteress, though she has married another man. Ndipo chifukwa chache ngati iye akwatiwa ndi mwamuna wina pokhala mwamuna wake wamoyo, adzanenedwa mkazi wachigololo. Koma mwamunayo akafa, iye amasulidwa ku lamuloli, chotero sakhala wachigololo ngati akwatiwa ndi mwamuna wina. Therefore, my brethren, you also have become dead to the law through the body of Christ, that you may be married to another, to him who has raised from the dead, that we should bear fruit to God. Chotero abale anga inunso munayesedwa akufa ku chilamulo ndi thupi la Khristu,
kuti mukakhale aja wina ndiye amene anaukitsidwa kwa akufa kuti ife timbalire Mulungu zipatso. For when we were in the flesh, the sinful passions which were aroused by the law were at work in our members to bear fruit to death. Pakuti pamene tinali mthupi zilakolako za machimo zimene zinali mwachilamulo zinali nkuchita nziwalo zathu kuti zibalire imfa zipatso. But now we have been delivered from the law, having died to what we were held by, so that we should serve in the newness of the Spirit and not in the oldness of the letter. Koma tsopano tamasulidwa ku chilamulo popeza tinafa kwa ichi chimene tinagwidwa nacho kale. Chotero titumikire mu mzimu watsopano si mchilembo chakale ayi. Yes, up to verse 6 we have read. Kufikira verse ya 6 tawerenga. Once again, good morning everyone. Kachikena mabwino nonse. Yes, we thank the Lord for giving us this gathering to come before to listen to the word of God. Nditukuyamika Ambuye potipatsa msonkhano tikhoza kubwera kumvetsera mawu a Mulungu. Everyone, probably there's no one in this world who does not like blessings. Nde palibe munthu pa dziko lapansi amene sakonda madalitso. Everyone wants to receive the blessings from God. Nde wina aliyense amafuna atalandira madalitso kuchokera kwa Mulungu. Yes, who does not like to gain his favor, to receive grace? And if things are really well in your life, how wonderful that would be. Nde ndani amene safuna kulandira kukonderedwa kapena moyo wabwino ndipo ngati chilichonse chakhala chili bwino zingakhale za mtengo wapatali bwanji. The Bible says heaven is like a treasure hidden in the field. Nde Bible limati kumwamba kapena ufumu wakumwamba uli ngati chuma chobisika mthaka. Heaven is like what? Kumwamba kuli ngati chani? A treasure hidden in the field. Chuma chobisika mthaka. And he who finds that treasure, what will he do? Nde akuti iye opeza chuma chimenechi akapanga chani? The Bible says he will go out, sell all that he have, Ndakuti akapita ndikupitsa zonse zimene ali nazo. and would come to buy this field. Ndi adzabwera nkudzagula mundawo. Which means, everyone, if you really truly realize the value of this treasure, Nde ukazindikiradi kufunika kwa chuma chobisikachi. even though we give up everything else in life, Ngakhale titataya chilichonse m'moyo. it is worth discovering, finding, and receiving this treasure from the Bible. Nzofunika kufufuza kuchipeza ndi kukhala nacho chumachi. And God made it so that it's so easy that whoever wants to receive blessings, God is able to bless them. Nde Mulungu anazipanga choncho mophweka kuti yense ofuna madalitso akhale nawo. All we need to do is to understand what this Bible is trying to teach us in the world of heart. Nde chofunika kumvetsetsa ndi kumvetsetsa kuti Bible ifuna liphunzitse chani cha dziko la mtima. Everyone, there are two kinds of people in the Bible Nde pali anthu a mitundu iwiri m'Bible whom Jesus have met in this world. amene Yesu Khristu anakumana nawo m'dziko lapansi. And if you look one by one carefully, there are one very different characteristics of the people. Nde tikati tione modzi ndi modzi tikapeza kuti pali anthu a mitundu iwiri osiyana. Especially if you look at the 4 gospel books, Nde tikaona mabuku a uthenga wabwino 4, each gospel book has a special characteristics. nde uthenga uliwonse umakamba nkhani ya Yesu mwa njira ina. Matthew, Mark, Luke, John. Mateyu, Marko, Luka, Yohane. But particularly this book of John, Nde makamaka buku la Yohane it is special in a way ndi lapaderadera mu njira yakuti because each and every chapter Jesus meets with an individual to fellowship with them. chifukwa nthawi iliyonse Yesu amakumana ndi munthu kupanga naye chiyanjano chapter chilichonse. In John chapter 3, he meets with a man who is a ruler of the Pharisees named Nicodemus. Nde mu Yohane chapter 3 akumana ndi Nikodemo amene anali wa Farisi. In chapter 4, he meets with the Samaritan woman by the well in Samaria. Ku chapter 4 akumana ndi Zimayo pa chitsime komanso kuja ku Samaria. Is that right? Si choncho? Yes, also in chapter 8, he meets with the woman who is caught in the adultery, in the very act of adultery. Nde ku chapter 8 akumananso ndi Zimayo wogwidwa akuchita chigololo.
In chapter 9, he meets with the man who was born blind from his birth. ndi ku chapter 9 akumana ndi munthu amene anabadwa wosaona chibadwireni. But interesting thing is, Chosangalatsa, the outcome of the fellowship, the outcome of the encountering with Jesus is different. ndi chotsatira chakukumana ndi Yesu zimakhala zosiyana. When you see carefully in chapter 4, the Samaritan woman, ndi tikaona chapter 4 nzimayi ku in Samariya, chapter 8, the woman who is caught in adultery, chapter 8 nzimayi kuda mchigololo, in chapter 9, the man who was born blind, ndi chapter 9 amene anabadwa osaona, you can see that Jesus guides them, fellowship with them, and guide them to the light, to true ndi blessings. mulungu Yesu makamaka akupanga chiyanjano ndi kuwatengera kuunika komanso madalitso. Is that right? Si choncho? But in chapter 3, Ndi chapter 3 this man named Nicodemus, munthu otchedwa Nikodemo, the fellowship that he had with Jesus was, he asked a question, how can you do these things that you're doing? Healing, miracles, wonders. ndi iye amamfunsa mungachite bwanji Yesu zinthu zimenezi zomachiritsa zochita zozizwa. Suddenly Jesus said, if you are not born again, you cannot see the kingdom of God. ndi Yesu akukamba kuti ngati si wabadwa watsopano sungaone ufumu He wakumwamba. strongly emphasized in the part that you have to be born again, Nicodemus. ndi akutsimikiza ponena kuti ukuyenera wabadwa watsopano Nikodemo. Is that right? Si choncho? Yeah, Nicodemus, you have to receive salvation. You have to be born again. Nikodemo ukuyenera wanda chipulumutso wabadwa watsopano. But why this question is a bit alarming and shocking is, ndi chifukwa chani funsoni lodzidzimutsa? Nicodemus was a ruler among the Pharisees. ndi Nikodemo anali wolamulira pamwamba pa Afarisi. So he was a man who was well respected, who knows well about the Bible. ndi anali munthu wolemekezeka amene amadziwanso Bible bwino. But suddenly Jesus saying that you must be born again, koma mwadzidzidzi Yesu akunena kuti ukuyenera kubadwanso kwatsopano, meaning that Nicodemus was not saved. kutanthauza kuti Nikodemo anali osapulumutsidwa. Is that right? Si choncho? Is that right? Si choncho? But although Jesus explains that you have to be born again, Nicodemus only had doubts about Jesus. ndi ngakhale Yesu akamba zobadwa watsopano, Nikodemo amakayikirabe za Yesu. What do you mean being born again? mutanthauza chani kubadwa watsopano? How can a man, a grown-up man like me, go back into my mother's womb and come out again? ndi munthu wokula ngati ine angalowe bwanjinso mimba ya mayi ake ndi kukabadwanso? He had no idea that this was a spiritual salvation. ndi analibe chiganizo chilichonse kuti inayi chipulumutso cha uzimu. So then Jesus said, you as being a leader among the Jews, you don't know these things? ndi Yesu akuti iwe pokhala otsogolera watsogoleri sudziwa izi? I surely tell you, ndi ndifuna ndikutsimikizire, unless you are born of water and spirit, you cannot see the kingdom of God. pokhapokha ubadwe mwa madzi ndi mzimu sungathe kuona ufumu wakumwamba. Anyways, everyone, that's how the conversation goes. ndi ndimene amakambirana. Jesus had conversation, fellowship with many people individually. ndi Yesu anali ndi chiyanjano ndi anthu ochuluka apadera. There are people who simply receive the words of God in their hearts. ndi panali anthu amene amalandira mawu a Mulungu m'mitima mwawo. And there are people who are not able to receive the word of God into their hearts. ndi panalinso anthu amene samakwanitsa kulandira mawu a Mulungu m'mitima mwawo. Now, question is, ndi funso ndi lakuti our fellow beloved citizens of Malawi, ife anthu okondedwa aku Malawi mzika, what kind of heart do you possess before God? kodi ndi mtima wanji umene makhala nawo pamaso pa Mulungu? Do you have the heart whereby you can directly receive the word of God into your heart? kodi makhala mtima woti mukhoza kulandira direct mawu a Mulungu kubwera mu mtima mwanu? Or like Nicodemus, kapena ngati Nikodemo who is confused and cannot understand what Jesus is saying? amene wasokonezeka ndipo sangamvetse kuti Yesu akunena zoti chani? Now we need to think about that. ndete tiganize Yeah, what made Nicodemus so difficult for him to understand the word of God? ndi chinampangitsa Nikodemo kukhala zovuta kuti amvetsere mawu a Mulungu ndi chani? Even if you see, there's a certain pattern in this Bible. ndi pali machitidwe ena ake ofananafanana m'Baibulo. All the people who could not receive word of God has a certain heart inside them. anthu amene sangalandire mawu a Mulungu anali ndi mtima wina wake m'mitima mwawo. Do you know what kind of heart that is? mudziwa mtima wanji?
What kind of heart disturbs us to receive word of God in our hearts? ndi mtima wanji umene umatisokoneza kulandira mawu a mulungu mkati mwa mitima yathu. We're not talking about people who hates God, who doesn't want to have religion, who does not want to believe in God, or who doesn't care about salvation. ndi sitikukamba za anthu amene amadana ndi mulungu, amene safuna kupita kutchalichi kapena sasamala za chipulumutso. We're talking about people who are trying to come to God, who are trying to come to ndi Jesus. tikukamba za anthu amene akuyesera kubwera kwa Yesu, In other words, so-called Christians today. anthu otchedwa akhristu. But because you all come to Jesus does not mean that all are accepted. ndi sizotanthauza kuti nonse mubwera kwa Yesu kuti nonsenu mwalandiridwa. The Bible says, not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter into the kingdom of heaven. ndi Bible limati sonse onena Ambuye Ambuye amene akalowa mfumu wakumwamba. Then everyone, we who are seeking to follow God, ndi ife amene tikusakasaka mulungu, we as a church, as a Christians who are here to respect God and understand faith, ife ngati akhristu amene takhala pano mwamvetsera nkhani ya chikhulupiriro, at least we need to understand the difference of who can receive word of God and who is not able to receive the word. ndi tikuyenera kusiyanitsa kuti ndi ndani amene angalandire mawu a mulungu, ndaninso amene sangalandire mawu a mulungu. Understand? Tumvetsetsa. Do you understand, everyone? Tumvetsetsa wina aliyense. Even inside our church, as I'm guiding brethren to guide them to faith, guide them to live true spiritual life, ndi ngakhale mu chechi mwathu pamene tsogolera abale kuwatsogolera moyo wauzimu, sometimes brothers walk away from church. nthawi zina abale amatuluka mu chechi Now, people can walk away, ndi anthu akhoza kuthawa. but the sad thing is, it's not that they're walking away because of some kind of a problem or some kind of mistakes in this church. ndi sikuti akuthawa chifukwa cha mavuto ena kapena zolakwitsa zina. To me, as a pastor, I see this is a problem with their heart, ndi ine ndikamaona ngati m'busa ndimaona vuto la mtima wawo, which is the biggest disturbance when you want to have a clear relationship with God. chimene chimasokoneza pamene ufuna kukhale pa ubale ndi mulungu. Everyone, what is that distracts us? ndi chani chimene chimatisokonezacho? What is that disturbs us? ndi chani chimene chimatisokoneza? Everyone, we call that self-righteousness. ndi timachitcha chimenechi kudzikhulupirira chilungamo cha iwe wekha. Please repeat after me. ndi nditsatireni. Self-righteousness. chilungamo changa. Everyone in this world has their self-righteousness. ndi wina aliyense mu dziko ili amakhala ndi chilungamo chake chayekha. Do you understand? tumvetsetsa. Do you understand, everyone? tumvetsetsa wina aliyense. Why we all have the self-righteousness? ndi ndifa chani timakhala nka chilungamo kathu. God did not give that to us, mulungu sanapereke chimenechi kwa ife, but because Adam and Eve disobeyed the word of God, koma ife kuti Adamu ndi Hava sanamvere mawu a mulungu, because Adam and Eve disobeyed the word of God, they ate the fruit which God forbade them to eat. ndi chifukwa kuti sanamvere mawu a mulungu anakadya chipatso chimene mulungu analetsa kuti asadye. What is the name of this fruit? ndi dzina lake la chipatso imene ndi chani paja? It's called what? ndi chotchedwa chani? Knowledge of good and evil. chipatso chodziwitsa zabwino ndi zoyipa. Everyone, who deceived us to make us to eat this fruit? ndi ndani amene anatinyenga kuti tikadye chipatso chimenechi? It was Satan. anali Satana. Do you understand? tumvetsetsa. Satan is very wise and cunning. ndi Satana ndi ochenjera komanso wanzeru. He's more wiser than us ndi humans. wanzeru kuposera ifeyo. So this has become, he chained us down in what is called knowledge of good and evil. ndi wazisintha izi zinkukakha kuti chidziwitse zabwino ndi zoyipa. Understand? tumvetsetsa. Do you understand, everyone? tumvetsetsa wina aliyense. So in your hearts, ndi m'mitima mwathu naturally, mwachibadwidwe chathu we all humans, we all think that we can distinguish what is good and what is bad. tonse timaganiza ngati tikhoza kusiyanitsa chabwino ndi choyipa. Do you understand, everyone? tumvetsetsa wina aliyense. We are able to distinguish ourselves ifeyo timayesera kuzisiyanitsa pa ife tokha what is good chimene nchabwino and what is bad. chimene nchoyipa. That's why if you see in Romans chapter 2 verse 14, ndi tikaona Roma chapter 2 verse ya 14,
when people saw the 10 commandments that God gave to the people. mulungu anthu ataona malamulo amene mulungu anapereka kwa anthu. Now let's see here, Romans chapter 2 verse 14. Roma chapter 2 verse ya 14 Let's read tuone. all together. Tiwerenge tonse pamodzi. Ready? Tikozeke Begin. tiyambe. For when Gentiles Pakuti pamene who anthu a do not mitundu have the law akukhala opanda by lamulo nature do the amachita things in mwaokha the law, za lamulo, these although not omwewo having the angakhale law alibe are a lamulo law to azikhalira themselves. okha ngati lamulo. What do you call this? Tuchitcha chani menechi? Self-righteousness. Chilungamo chako. Yeah, I think we should keep the 10 commandments. Tufunika tisunge malamulo ndikuganiza choncho. Do you understand? Tumvetsetsa. I think we should keep the 10 commandments. Ndikuganiza tisunge malamulo. Where this came from is not that God gave us the law to define salvation. Ndi sikuti mmene zabwerera nkuti mulungu atipatsa lamulo tipeze chipulumutso. The Bible is saying that people, Gentiles, especially you and I, we are Gentiles. We are not Jews. We are not Israelites. Ndi ife sife Ayuda, ife ndife a mitundu ife. We who are Gentiles who do not have the law, Ife amene ndi a mitundu amene tilibe lamulo. Bible is saying by nature Ndiye Bible kuti mwachibadwidwe we are trying to do the things that are in the law. ndiye kuti timayesera kuchita zinthu zimene zili mulamulo. Everyone, is this the teachings of God? Is this the truth, righteousness which God gave to us? Kodi ichi ndi chitsogozo kapena choonadi chimene mulungu amapereka kwa ife? Or was this our self-righteousness? Kapena ichi chinali chilungamo chathu cha ifeni? Was this our nature? Kodi kapena ichi chinali chibadwidwe chathu? What does Bible say? Ndi Bible kuti chani? It is our what? Akuti chinali chani chimenechi? Nature. Ndi chibadwidwe chathu. By your nature, Mwa chibadwidwe you chanu are trying to keep the 10 commandments. mukuyesera kusunga malamulo 10. This morning, why I'm talking about this? Ndi mauno chifukwa chani ndikamba Even zimenezi. today, so many people who are going to church, Ndi lero lino anthu ambiri amapita ku church. we have to be spiritually be awake. Ndi tikuyenera kukhala odzuka mu mzimu. And we need to understand how we can meet with heart of God. Ndi kutanthauza kumvetsetsa mmene tingakumane ndi mtima wa I Mulungu. want everyone here, Ndi ndifuna wina aliyense even pano. all the people who are watching through our TV, Ndi anthu onse amene akuonera every pa single TV. citizens of Malawi, I want them to meet true salvation of God. Ndi ma students onse ku Malawi kuti akumane ndi mtima wa Mulungu. Amen? Amen. Amen? Amen. Then even though, brothers and sisters, you might know this, Abale ndi alongo mukhoza kudziwa you izi. need to listen carefully. Koma mukuyenera kumvetsetsa And if you're bwino. not aware of this, you have to also listen carefully. Ngati simudziwanso mumvetsetsa. Because we need to clearly understand Patufunika timvetsetse. there are people who can receive word of God in their hearts. Pali anthu amene akhoza kulandira mawu a Mulungu m'mitima And mwawo. there are people who cannot receive the word. Komanso pali anthu amene sangalandire mawu. And when I see who are these people who are not able to receive the word, Ndi tikaona ndi atiwo anthu amene akhoza kulandira mawu. are people who are filled with the self-righteousness. Ndi anthu amene odzala ndi chilungamo cha Once iwo. again, filled with what? Odzala ndi chani? Self what? Ndi chilungamo Righteousness. cha iwo okha. Everyone, Satan does not tell people to commit sin. Ndi Satana samauza anthu kachiteni uchimo. You need to know he's very highly intelligent. He does not just say, go commit sin, go and steal. He will not reveal himself like that. Ndi iye samanena kuti kachiteni uchimo kabeni kapeni. Bible says that even the devil, he dressed himself up as an angel of lights. Ndi akuti ngakhale Satanayo amadzipanga kukhala ngati mngelo wakuunika. Do you understand? Tumvetse. Do you understand, everyone? Itsa wina Act aliyense. like he's angel of light. Ndi amadzionetsa ngati mngelo wakuunika. So instead of telling people to commit sin, Malo mowauza anthu kuti chitani uchimo. he has a more intelligent way, higher way of deceiving today's believers. Ndi njira yake ndi yozama kwambiri yotinyenga ife anthu. What is that way? Ndi njira ndi yotani mene. Instead of telling you to commit sin, Malo mwakuza kuti kachite uchimo. what he puts inside our heart Chimene amayika mkati mwa mitima yathu. is what we call
righteousness. ndi chimene chimatchedwa kuti chilungamo chako. Yeah, I'm right. I know how to believe in God. Nde umatero ndimadziwa I know kukhulupirira how to Mulungu worship God. komanso ndikudziwa kupembedza What I'm Mulungu. doing is right. Chimwe ndikupanga I go to nchoona. church, pray, church, I love God, I pempera, praise God, ndikukonda and worship Mulungu, Him. ndikuyimba, ndikumpembedza. I'm right. Ndi nolondola ineyo. What Satan used, his tactics, is to make you to believe that you know the truth and you are right. Nde Satana chimene amachita nkukupangani kuti mukhulupirire mudziwe kuti mudziwa choonadi ndipo ndinolondola Now, pano. as people are developing their understanding of faith through self-righteousness, Ndi pamene anthu akuyesera kukhala ndi chikhulupiriro chimenechi in chodzikhulupirira. other words, people are not using the word of God or distinguishing this from God's point of view. Ndi pamene anthu sagwiritsa ntchito mawu a Mulungu sakusiyanitsa ndi mawu a Mulungu woona. When people use their own nature and their own understanding, Ndi pamene anthu agwiritsa ntchito chibadwidwe chawo ndi kamvetsetsedwe kawo. how people think is that, I can serve God and therefore I can also keep the commandments of God. Ndi mmene anthu amaganizira nkuti ndikhoza kumpembedza Mulungu komanso ndikhoza kuyesera kusunga But malamulo. everyone, I am here to tell you Ndi ndili pano kuti ndikuwuzeni. that is a trap. Imeneyo ndi msampha. That is what? Ndi chani imenecho? A trap Ndi msampha umeneyo. to fail you, Kuti inuyo akulepheretseni. to make you to fall in sin, Kukupangani kuti mugwe mu uchimo. to make you to fall from the grace of God. Kuti inu mugwe ku chisomo cha Mulungu. Even if you do not want to fall in that trap, Ndi ngati simufunika mugwe mu msampha umenewo. remember, Kumbukirani. you must not keep the self-righteousness. Inu musasunge chilungamo cha inu nokha. How do we understand? How do we can forsake self-righteousness? Ndi tingataye bwanji chilungamo chathucho. Everyone, if you understand the heart of God Ngati mutamvetsetsa mtima wa Mulungu. and what Bible say about us, Chimene Baibulo likukamba za ife. then everyone, when you understand the clear word, you will be able to see clearly what is self-righteousness. Ndiye mukamvetsetsa mawu a Mulungu mwachindunji mukamvetsetsanso kuti chilungamo chawekha ndi chani. Now, today we read here Romans chapter 7. Ndi lero tawerenga kwa Roma chapter 7. What this Romans chapter 7 is teaching us, Ndi chimene Roma chapter 7 ikutiphunzitsa. let's see here verse 1. Tione verse yake ya 1. Or do you not know, brethren, for I speak to those who know the law, that the law has dominion over a man as long as he lives? Nanga kodi simudziwa abale pakuti ndilankhula ndi anthu akudziwa lamulo kuti lamulo lichita ufumu pa munthu nthawi yonse iye ali wamoyo. The Bible is saying something has a dominion over us. Ndi Bible kuti pali china chake chili ndi mphamvu pa It's ifeyo. giving an example here, verse 2. Ndakupereka chitsanzo verse 2. For the woman who has a husband. Mkazi wokwatidwa. Now, brothers and sisters who are married. Abale ndi alongo okwatiwa. For sisters, you have your husband. For our brothers, you have your wife, right? Azilongo muli ndi azibambo muli ndi mkazi sichoncho. Is that right? Momwemo kapena. Everyone, for those who have your husband or wives, the You know- Bible is saying Inu amene muli ndi bambo kapena mkazi, Bible likuti you are bounded to your husband. In other words, you have to respect your husband. You have to serve your husband. You must be responsible to be with the husband. mwanjira ina mkazi akuyenera kumvera akuyenera kukhala pansi pa mwamuna wake ndi kumulemekeza. That's true, right? Sizoona choncho eti. But Bible is saying here, Ndi Bible likukamba you are bounded by that as long as your husband is alive. ndakuti muli pansi pa lamulo lake chokhacho kuti mwamunayo adakali wamoyo. Here our Deacon Lamek is here. Ndi Deacon Lamek mkulu ali apayo. Where's Sister Lamek? Huh? Where's Sister? She has not come today. At the perfect timing. But Sister Lamek is bounded to serve the husband, to be together with the husband, right? Ndi mlongo Lameki akuyenera kumvera mwamuna wake mwanjira ina iliyonse. But if Deacon Lamek, let's say, for example, let's say he died. Ndi terekeze wamwalira Deacon Lamekiyo. Understand? Sichoncho? Then is Sister Lamek bounded to her husband? Kodi Sister Lameki akukhalabe pansi pa mwamuna wawo omwalirayi? No, she becomes free. Ndekuti akuyenera kumasuka. Is that right? Sichoncho? But let's say Deacon Lamek is alive. He's alive. He's here. Ndi monga ali wamoyo ali pano.
Suddenly, Sister Lamech does not look up to her husband ndeterekeze sakuyang'ana kwa amunawo achaso and start to look at another man. Oh, you're so handsome. ndakuyang'ana wina nkumanchemelera aye Do ndiwe you love mbambante me? Do you love me? kodi umandikonda I love you too. inenso ndimakukonda. Is that okay? zabwinobwino Is that okay? nkhondo limeneye Everyone, that's not okay. sizabwinobwino That's illegal, zimenezi nzolakwika right? sichoncho. Here, verse 3 says, ndi verse 3 ukamba so then if while her husband lives, she marries another man, she'll be called a what? ndipo ngati chifukwa chake ngati akwatiwa ndi mwamuna wina adzatchedwa otani? It's called adulteress. adzatchedwa wachigololo. Understand? tumvetsetsa? Understand? tumvetsetsa? Yes, as the husband is alive, his sister Lamech goes to look upon another man. ndi ngati mbambo ndo ali wamoyo Lameki mayi nkupita ukaona mwamuna wina. That is what? imene ikutchedwa chani? It's adultery, ikutchedwa chigololo. isn't it? sichoncho? Is that right? sichoncho? But if her husband died, komano ngati mwamunayo wafa she is no longer bounded to her husband. salinso pansi pa mwamunayo Then she is free. ndi And wamasuka. although she married another man, that's not sin. ngati akwatiwa ndi mwamuna wina si vutonso si tchimo. Do you understand? tumvetsetsa? Do you understand, everyone? tumvetsetsa wina aliyense. Yes. Now put the verses down. ndete tichotse vesi So imene. basically, that's what Romans chapter 7 story is explained to ndi us. chimene ukamba Roma 7 ndi zimenezonso. Why I'm bringing this issue here? ndi ndifa chani ndibweretsa nkhani iyi. Today, there are so many people who go to church ndi pala anthu ambiri amene amapita kuchechi who are at the moment committing spiritually adultery. ndi nthawi yomweyo akuchita uchimonso mwauzimu. Do you understand? tumvetsetsa? Yes. As you're sitting there listening to word of God, yet you are committing sin. Spiritual adultery, sin. mutakhala pamenepo nkumamvetsera mawu a Mulungu mukuchita chigololo koma chauzimu. Pastor, what are you talking about? We are here to respect God, the word, and serve God, worship God. What do you mean this is sin? abusa mukamba chani tili pano kumvetsera mawu kumulemekeza Mulungu mufuna mutanthauze ndi tchimo bwanji zimenezi? I realize that there are many Christians ndi in okhulupirira Malawi. ambiri ku Malawi Nearly over 80% are Christians. ndi 80% amati ndi akhristu. So I asked them, ndi mafunsa how did you become a Christian? kodi inuyo munakhala bwanji akhristu? Pastor, I know abusa ndikudziwa by doing the will of God. pakuchita chifuniro cha Mulungu. What is will of God? ndi chifuniro cha Mulungu ndi chani? Believing Jesus Christ as my personal Savior. kukhulupirira Yesu Khristu ngati Mbuye ndi mpulumutsi wanga. You're saved. ndinopulumutsidwa. How then did you receive salvation? ndi munalandira bwanji chipulumutso? I know, Pastor. andiudziwa abusa By doing the will of God. pakuchita chifuniro cha Mulungu. What is will of God? ndi chifuniro cha Mulungu nchani? Then out of 10, pa anthu 10 almost all the 10 people say the same thing. nthawi zinanso mpaka na onse 10 amayankhula zofanana. Do you know what people say? mudziwa chimene amakamba? By keeping the 10 commandments. mwakusunga malamulo 10. Even as you're listening to these words, ndi ngakhale mvetsere mawu amenewo there are people who say that they believe Jesus, they love Jesus Christ. Jesus Christ is their personal Savior. anthu amene akuti akukhulupirira Yesu ndi Mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wawo. But at the same time, koma nthawi yomweyo as people say that they worship Jesus and they believe Him as a Savior, ndi pamene anthu akuti amapembedza Mulungu amamukhulupirira ngati mpulumutsi. there are people who say that they should also keep the 10 commandments. ndi palinso anthu amene amanena kuti asunge malamulo 10. Everyone, that is what we call spiritually adulterous sin. ndi chimenecho ndimene machitcha kuti chigololo cha uzimu. Because not understanding why God gave the 10 commandments, ndi chifukwa chosamvetsetsa pachani Mulungu anapereka malamulo 10. not understanding that you cannot serve Jesus Christ and the law together, it's not same. mosamvetsetsa kuti sungatumikire Yesu nthawi yomweyo lamulonso. Not distinguishing these two, mosasiyanitsa zinthu ziwirizi. people just think that believing in both ways is good. anthu amangokhulupirira kuti kukumbatira zonse ziwiri ndi kwabwino.
people are just saying that I believe Jesus Christ as my personal Savior, also I should keep the commandments of God. ndi anthu amati akhulupirira Yesu ngati Mbuye ndi Mpulumutsi wako komanso kusunga malamuloso. You do not know how that so many people are believing God in this way. Ndi simungadziwe kuti ndi anthu ochuluka bwanji amene akukhulupirira mwa Mulungu mu njira imeneyi. Everyone, Wina aliyense. sorry to say like this, Bebani kamba ichi. but if you continuously keep that way, Ngati mungapitirire kutsatira njira it's not imeneyi. going to be a blessing for you. Sikhala madalitso kwa inu. You'll be cursed. Mukatembereredwa. Do you understand? Tumvetsetsa? Do you understand? Tumvetsetsa? Why? Chifukwa chani? Because Bible tells us that we cannot serve these two at the same time. Chifukwa Bible tiuza kuti singatumikire ziwirizi nthawi yofanana. Do you understand? Tumvetsetsa? Let's see here, Ndete ntione apa verse 6. verse ya 6. But now we have been delivered from the law, having died to what we were held by. Koma tsopano tinamasulidwa ku chilamulo popeza tinafa kwa ichi chimene tinagwidwa nacho. What does Bible say? Ndi Bible liti chani? We have been what? Akuti tinatani? Delivered from the law. Tinamasulidwa ku chilamulo. Notice, we came out from the law. Kutanthauza kuti tatuluka ku lamulo. We were delivered, we were saved, we were pulled out from the law Mwa njira ina tachotsedwa ku lamulo kuja. where we were held by, Chimene tidagwidwa nacho. so that we should serve in newness in the spirit and not in the oldness of the letter. Chotero kuti titumikire mu mzimu watsopano si mchilembo chakale ayi. Anyways, here, what God wants, Ndi chimene Mulungu akufuna apa. He wants us to follow the newness of the spirit. Mulungu afuna ife titsate mzimu watsopano. What this is, Ndi in chani? other words, heart of God. Umene ndi mtima wa Mulungu. He wants us to understand what is the heart of God. Afuna timvetsetse mtima wa Mulungu ndi chani. We should not stick to the oldness of the letter. Ndi tisagwirebe chilembo chakale. Understand? Timvetsetsa. We need to understand what is heart of God. Timvetsetse mtima wa Mulungu ndi chani. Are you getting what I'm saying? Umvetsetsa zomwe ndikukamba? Do you understand? Umvetsetsa? Yes, everyone. Like I said, Monga ndinanena, why God gave us the 10 commandments, ndifa chani Mulungu anatipatsa malamulo 10. what God hates the most Chimene Mulungu amadana nacho kwambiri is having our own self-righteousness. ndi kukhala ndi chilungamo cha ifeni. God does not want us to build up our own righteousness. Mulungu safuna ife tipange chilungamo chathu. The problem is being deceived by the devil. Koma monyengedwa ndi Satana, People think that if we try, we can become good people. ndi anthu amaganiza kuti titayesetsa tikhoza kukhala anthu And if we abwino. try a little bit harder, people think we can even keep the 10 Ndi commandments. titayesetsa mwamphamvu tikhoza kufikiratu kukwanitsa That malamulo. is why what the churches are teaching, Ndi ndifa chake Bible zimene likuphunzitsa. churches are teaching for their members to become good people. Ndi machechi akuphunzitsa mamembala awo kuti akhala anthu abwino. Brothers and sisters, don't commit sin. Abale musachite You tchimo. must keep the 10 Sungani commandments. malamulo 10. You have to keep the 10 commandments. Be Musunge- good people to be blessed by Ndino God. anthu abwino muyenera musunge kuti mukhale abwino mudalitsike ndi Mulungu. Everyone, sorry to say, Pepani kukambana anu ichi. Bible says don't follow the oldness of the letter. Ndi Bible likuti musatsatire chilembo chakale. Everyone, God does not use our zeal, our self-righteousness to obtain righteousness. Ndi Mulungu sagwiritsa ntchito changu chathu, chilungamo chathu kuti tilandire chilungamo chake. He does not want people to build up their self-righteousness. Ndi Mulungu safuna anthu tidzimangire tokha chilungamo chathu. He gave the 10 commandments so that we realize how weak and lacking we are. Anapereka malamulo 10 kuti tizindikire kuti ndife ofoka anthu opanda pake. Understand? Tumvetsetsa. Now let's look in a few verses in the Bible. Ndi tione mavesi ochepa mu Bible. Let's first look at Romans chapter 10. Makamaka tione Aloma chapter 10. Romans chapter 10 verse 3. Aloma chapter 10 verse ya 3. Now let's read all together. Tiwerenge tonse pamodzi. Ready? Begin. Tiyambe. For they, being ignorant Akusadziwa of God's chilungamo cha righteousness Mulungu and seeking to bafuna establish their kukazikitsa chilungamo own cha iwo righteousness,
have Sana not gonja submitted to the kuchilungamo righteousness of God. cha mulungu. Like I said, Monga nagamba, Satan is encouraging you. ndi satana akulimbikitsani. You go ahead and do the right things. Tapitani mukachite zinthu zabwino. You go ahead, try to keep the commandment. Takachitani malamulo 10. Do you understand? Tupetsetsa. Do you understand, everyone? Tupetsetsa wina aliyense. Now, we call this not faith, we call this zeal. Ndi ichi simatchedwa chikhulupiriro koma changu chabe. Just go up one verse, Verse imodzi basi. verse 2. Verse ya 2. For I bear them witness that they have a zeal for God. Pakuti ndiwachitira umboni ali ndi changu cha kwa mulungu. You see, you trying to keep the commandments, we don't call that faith. Ndi kuyesera kusunga malamulo sitimachitcha chikhulupiriro. We call that zeal. Timachitcha kuti changu chabe chimenecho. You trying to keep the 10 commandments is called what? Kuyesera kusunga malamulo chikutchedwa chani? It's called what? Kutchedwa chani? Zeal. Changu. But Bible says Koma Bible likuti just. olungama. In other words, justified people just shall live by what? Olungama adzakhala ndi chani? Does it say that just shall live by zeal? Adzakhala ndi moyo ndi changu? Bible says that just shall live by faith. Ndi Bible likuti olungama adzakhala ndi moyo ndi Now go chikhulupiriro. back to verse 3. Ndi tibwera verse 3. For they being ignorant of God's righteousness. Pakuti pakusadziwa chilungamo cha mulungu. Now, why are they ignorant? Ndifa chani sakudziwa ndi mbuli? Because they're trying to establish their own righteousness. Chifukwa akuyesera kupanga chilungamo chawo. People are using their self-righteousness. Anthu akupanga chilungamo cha iwo okha. People are using their zeal. Akugwiritsa ntchito changu chawo. Everyone, if you're using your zeal to go to God, you'll never reach to Him. Ngati mufuna mupite ndi changu chanu kwa mulungu simukafikako kumeneko. Today, many people who are going to church, don't be deceived by the devil, Ndi anthu ambiri akupita kuchechi koma onyengedwa ndi satana. thinking that you are able to keep the law is not blessing you, it's actually destroying you. Ndi kuganiza kuti mukhoza kusunga malamulo sizikudalitsani koma zikukuwonongani. You are committing spiritually adulterous sin. Ndi mukuchita chigololo cha uzimu. God did not put salvation inside the law. Mulungu sanayike chipulumutso mkati God mwa did not lamulo. allow anyone to receive forgiveness of sin through keeping the law. Ndipo sakulola munthu kulandira chikhululuko kudzera mwa kusunga malamulo. But being deceived by the devil, people are still clinging on to that self-righteousness. Koma monyengedwa ndi satana anthu akukakamirabe chilungamo cha iwo eni. People are still holding on to their zeal for God. Anthu akugwirabe changu chawo kwa mulungu. Everyone, zeal is not faith. Ndi changu si chikhulupiriro ayi. Here, let's see verse 4. Ndi Chapter 1, tiona chapter 10, verse 4. Verse ya 4 cha chapter 10 ya Roma. Let's read all together. Tiwerenge tonse pamodzi. Just the first line. Line yoyambira imodzi yokha. Ready, Tiyambe. begin. Tiyambepo. For Christ Christ is the ali chimaliziro end of cha the lamulo. law. What does Bible say? Ndi Bible ti chani? Christ is what? Khristu ndi chani? Is end of the law. Ndi pothera palamulo. In other words, the moment Jesus Christ came to this world, Chokhacho ti Yesu wabwera pa dziko lapansi. Bible is saying that the moment Jesus Christ came, law has ended. Law is finished. Nthawi yoti Yesu angobwera lamulonso pamenepopo ndoti latha. But yet, in the hearts of people, is the law ended? Koma chonsecho m'mitima mwa anthu lamulolo linatha? Law is not finished. Hayi sinathebe. Why? Chifukwa chani? People think it's not sin to hold on to the law, Ndi anthu amaganiza ngati si tchimo kuti azigwira and at the lamulo. same time to say that I believe Jesus Christ, people don't see why it's wrong with that. Ndi nthawi yomweyonso akugwira lamulo nkumati ndikukhulupirira Yesu akuona kuti palibe cholakwika. You understand? Tumvetsetsa? That's why people are being confused. Ndi anthu asokonezeka. It seems like God gave us the 10 Commandments. Ndi zioneka ngati Mulungu analipatsa malamulo khumi. Jesus also came from God. Ndi Yesunso achokeranso kwa Mulungu. So why not believe in both of them? Ndi bwanji tikhulupirire zonsezi Why tizitenge. not respect both of them? Bwanji tilemekeze zonsezi ziwirizi. Everyone, that's why we are learning these words this morning. Ndi ndifa yake tikuphunzira mawu amene amawu uno. If a woman is married to your husband, Ngati mkazi wakwatira kwa and then mamuna. if you go to meet another husband, Ndi mkazi akakumana ndi mamuna we wina. call that adultery. Timachitcha chimenechi chigololo. Is that right? Si choncho? Is that right? Si choncho?
Even right now, people are not understanding, being deceived by the devil. ndi anthuso akunyengedwa ndi satana. Today, so many Christians are committing spiritual adultery. ndi anthu okhulupirira akuchitanso chigololo cha uzimu. It might not be a physical encountering of sin, ndi singachioneke ngati mmene but tikuganizira, spiritually it is sin. koma mwa uzimumo ndi tchimo. Thinking that I can believe in Jesus Christ and I should also keep the commandment, that is sin. mwakukhulupirira kuti ndikhulupirire Yesu kana ndisungenso malamulo ndi tchimo. Because God did not allow that. chifukwa Mulungu sanalole zimenezi. But being deceived by the devil, monyengedwa ndi satana, people don't feel what is wrong with this. anthu sakuona Why kulakwika not? pa ichi. Why not, Pastor? Why? chifukwa chani abusi, chifukwa Can't I chani? not believe in Jesus Christ and also try to keep the what's wrong with that? sitingakhulupirire mwa Yesu kana umasunganso malamulo, cholakwika nchani? Because Bible says, chifukwa Baibulo ikamba reason why Jesus Christ came to die on the cross. chifukwa chimene Yesu anabwera kudzafa pa Let's see mtanda. one more word. Galatians chapter 3, verse 10. Galatians chapter 3 verse 10. Everyone, there's something that you are not knowing about ndi this. pali china chake chimene simukudziwa za ichi, What Bible say about the law? chimene Baibulo ikamba za lamulo. If you have the power to keep the law, ngati muli ndi mphamvu yosunga lamulo, if you have the power to keep the, there's no problem. ngati muli ndi mphamvu yosunga lamulo palibe vuto. But the problem is, koma vuto ndi lakuti we humans do not have power to keep the law. ife anthu tilibe mphamvu yosunga So lamulo. the idea thinking that we can is just an illusion. ndi mfundo yoti tikhoza kuchita ndi maganizo chabe, kulibeko za It's mtondotewo. a deception from Satan. ndi chinyengo cha satana chimene wayika m'mitu Bible mwathu. says that no flesh will be justified by the deeds of law. ndi Baibulo kuti palibe munthu adzalungamitsidwa ndi ntchito za So lamulo. if you're trying to say that I can keep the law, ndi ngati muyesera unena kuti ndikhoza Bible kusunga says lamulo. here- Baibulo ikamba verse 10, for as many as are of the works of the law are under the what? Curse. pakuti onse amene atama ntchito za lamulo ali pansi pa temberero. Anyone who are under the works of the law are under what? onse amene ali pansi pa lamulo ali pansi pa chani? Curse. Temberero. For it is written, cursed is everyone who does not continue in all things which are written in the book of law to do them. pakuti kwalembedwa otembedwa aliyense osakhala mzonse zolembedwa m'buku la chilamulo kuzichita izi. Now, there's one way for you to become justified, righteous by keeping the Ten ndi Commandments. pali njira imodzi yokha yoti mupangidwe inu yokhala olungama wakusunga That is malamulo. from the day you were born kutanthauza tsiku loyambirira kubadwa inuyo until the day you die, kufikira tsiku limene mudzafe, without even breaking one single law, musaphwanyeko lamulo ndi limodzi lomwe, keeping every single one of them muzisunga lililonse and never break them. osaphwanya ndi limodzi lomwe. Who in this world can do that? amene angapange zimenezi pa dziko lapansi ndani? Now, furthermore, mochulukiranso, not just physically, osangoti kunja chabe. when Jesus Christ came to this world, ndi Yesu satabwera pa dziko he said like this, ananena chonchi, if anyone looks at a woman to lust, ngati munthu wina ayang'ana mkazi ndi kumkhumba, you have already committed what? atumachita kale chani pamenepo? Adultery. chigololo. If anyone who curses at your own brother, ngati wina atemberera m'bale wake, you have already committed what? mwatani kale pamenepo? Murder. mwapha kale. In other words, you should not even have lustful thoughts. mwa njira ina musakhale mchikhumbokhumbo chilichonse You should choyipa. not even have hatred. musakhale ndi udani uliwonse mpang'ono pomwe. This is a standard of God. ndi standard yake mulingo wa Mulungu umenewo. Sorry to say it like this. Is there anyone who have never had lustful heart? alipo Lustful apa thoughts? amene sanasilireko mumtima mwake? Is there anyone here who have never had lustful heart? alipo osasilirako apa? Is there anyone who did not have hatred? alipo amene sanamudeko mnzake? Sorry to say it like this. Our married brothers and sisters, do you also sometimes fight or not? azibale ndi alongo mmalimbanaso nthawi zineti? Do you fight? mmalimbanaso kumenyana pena? Brother Alfred, mbale Alfred, do you fight with your wife? umalimbanaso ndi mkazi wako mbale Alfred? Hello, Alfred. mbale Alfred uli moyo kodi? Do you fight with your wife? umalimbanaso ndi mkazi wako? I don't think that they will fight. simageza Alfred ngati akhoza always- olimbana. Yes, Pastor. amavumira nthawi zonse. yes Always abusa. just
slowly. Yesu abusa. If you look at Brother Alfred, he looks like a teddy bear. You know, teddy bear. Do you know teddy bear? Nde ambala Alfred amaoneka ngati kuti sangapange zina zake zolakwira. Yeah, why they children like teddy bear? Because they look very gentle, fluffy, nice, soft. Amaoneka wabwino kwambiri, wabwino machitidwe. But even that Brother Alfred, who looks like calm and slow, just walk around. Ah, yes, Pastor. Nde amene akuoneka kuti amangomvera inde abusa inde. Amene mkulu Alfred. Yeah, when you fight, how do you feel about your wife? Nde mmafa bwanji mukamalimbana ndi mkazi wanu. I wish you were gone. Huh? Ndikadakonda ukadachoka iyo. Do you think like that too? Maganiza sijoncho nthawi zina. You have to answer correctly. Muziyankha mwachindunji. Your wife is listening. Mkazi yota amvetsera chapena pake. Sorry, I'll not ask further. Asindifunsanso kachikena. In order to protect this family. Kuteteza banjali kungambochitika mpungwepungwe menemo. But anyways, if you fight, don't you also, oh, I wish this woman would disappear. Ndi mukamalimbana umalakalaka uyu atangosowa uyu. Sisters, you don't think like that to your husband, right? Azilongo simaganiza choncho zolakwika kwa munane. No, Pastor, my husband is a king. Munanga ndi mfumu kwa ine. The other day, we had our workshop here with brothers and sisters. Ndi makandi workshop ndabayenda alongo. And one of the children, they spilled the water on our floor. Ndi wina anataya madzi kumbuyoko. So when I saw Sister Fanny. Ndi naona mlongo She Fanny was mopping. akukakolopa. And Deacon Henry Kaso is eating. Ndi Deacon Kasowa akudya akazi awo akukolopa. So I looked at Henry and I looked at Fanny. Ndi nanga Henry kinako Fanny. And there were other mission school brothers, like 3 brothers, for mopping together. Ndi ma mission school my brothers anapitanso kathandize So ukolopa. no matter how much I look at the situation, Ndi ngakhale ndimaona mochuluka situation. all others are brothers. Only Sister Fanny is there mopping. Ndi azibale onse unapeza kuti angokhala Fanny yekha And akukolopa. just about 5 meters away, husband Henry Kaso is eating. Ndi kuchokera mamita zochepa Kasowa akudya mamuna. So I looked at Sister Fanny. Ndi nangana I Fanny looked at Brother Henry. kudzaona Henry. And then I looked at Sister Fanny. Ndi dzaonanso Sister Fanny. And then I looked at Henry. Ndi nadzaonanso Henry. Brother Henry, don't you think that you should mop instead of your wife? Ndi makamba kuti kodi iwe suyenera kukolopa malo mwa mkazi wako. Suddenly, Sister Fanny, yes, Pastor. You know, this morning I woke up early in the morning to cook for this workshop. I also cook for brothers and sisters. I was so busy. Ndi ndidangotero Fanny kuti inde mwanena bwino abusa ine ndadzuka mama kulawirira kuphika za workshop iyi kuthandiza chilichonse. Henry did not do anything. Henry uyu sachita kalikonse uyu. So I went and I hit the back. Go and you wipe. You do mopping then. Ndi nakamenya kuti pita takakolopa ndiwe tsopano. I think Sister Fanny felt so like something like she was like choking, something going down. She felt refreshed. Ndinapanga china chagwera mkati choti chinayima pa khotsi. Yes, Pastor, tell him to work, tell him to clean. Inde mukankheni akachite zimenezi akachite. So I asked Sister Fanny, Ndi nafusa Fanny. is he like this at home? Kodi ndimene amachitiranso ku nyumba? I guess Sister Fanny thought if I say yes here, the family will break apart. Ndi Fanny ndikuganiza kuti amaganiza kuti ndikanena kuti eya banja ali lisokonekera. No, Pastor, he helps me. Iya abusa amandithandiza. Anyways, Chabwino. everyone, we are people, even among married couples, sometimes we misunderstand, fight, we hate each other. Ndi ife ndife anthu ngakhalenso anthu okwatira timapeza kuti tulimbananso tokhatokha. Such people, how can we keep the commandments? Ndi anthu oterefe tingakwanitse bwanji kusunga malamulo? How can you not think of lust? Mungaganize bwanji zosilira? How can you not think of hate? Zingatheke bwanji kusiya kuganiza za udani? Is there anyone who have lived your life without even cursing at once? Ino simunatembereko wina wake mmoyo mwanu kumunyoza? Pastor, I've never cursed in my life. Aine sinanyozeko munthu kapena otemberera. Anyone? Alipo? No one, right? Palibe sichoncho? Then you all have committed murder according to the spiritual law of God. Ndeti nonse munaphako malingana ndi lamulo la uzimu. Which means we have no chance
to keep the commandments. kutanthauza kuti tilibe mpata wosunga lamulo patokha. Now the truth is, Ndichoonadi ndichi, if you have broken the law, ngati munaphwanya lamulo, then it's the result of us trying to keep the law. The result is that it's curse. ndi kuyesera kusunga lamulo chotsatira chake ndi temberero. We will all go to hell trying to keep the law Tonse zapita ku gehena ngati yesera because we kusunga fail lamulo. to keep all of them. Chifukwa timalephera kusunga The onse. Bible is telling us that God knows that we cannot keep the law. Ndi Bible likutiwuza kuti Mulungu akudziwa kuti sitingasunge lamulo. Understand? Tumvetsetsa? Do you understand? Tumvetsetsa? God knew that we cannot keep the law. Mulungu adziwa kuti sitingasunge lamulo. That's why God decided to free us from this law, because if you stay under the law, Ndi Mulungu anasankha kuti chotsa ku lamulo ifo ngati tingakhale ku lamulo. Bible says if you still and continuously stay under the law, only thing that waits for us is curse. Ndi ngati tingakhale pansi pa lamulo chotidikira ifeyo ndi temberero basi. Understand? Tumvetsetsa? Because we have failed to keep the whole law. Chifukwa talephera kusunga lamulo lonse. If you cling onto the law until the end, the only thing that will come back to us is curse, Ngati destruction. gwirebe lamulo nkumapita nalo mpaka kumapeto kothera kwake ndi chiwonongeko basi. But today, many people are not aware of this. Ndi anthu sakudziwa izizi anthu. No, Pastor, Abus- God said we should keep the commandment. We have to keep the 10 commandments. Kodi Mulungu sanatiwuze tisunge malamulo tiyenera kusunga malamulo. Read Bible correctly. Muwerenge bwino Bible. Bible does not say like that. Bible silimatero. Here, once again, Galatians chapter 3, verse 10. Galatia chapter 3 verse 10. Bible says, for as many as are of the works of the law are under what? Pakuti amene atama ntchito za lamulo ali pansi pa chani? Under curse. Pa temberero. Now, God knows that there's no one in this world who is able to keep the 10 Ndi commandments. Mulungu akudziwa kuti palibe munthu amene akhoza kukwanitsa kusunga malamulo. That's why God knows by giving the law, there's no chance for humans to be saved, to go to heaven. Ndi Mulungu akudziwanso pakupereka lamulo palibe chance kuti munthu akhoza kukalowa But kumwamba. even though God knew that there's no chance, Ngakhale Mulungu amadziwa kuti palibe mwayi. still God gave the law. Kwa Mulungu anaperekabe lamulolo. He had one purpose, Anali ncholinga chimodzi. to break what? Kuti atani? To break the zeal of men. Kuti aphwanye changu cha His munthu. purpose was to break the self-righteousness of men. Cholinga chake chinali kuphwanya chilungamo cha munthu. He did not allow anyone to come to Jesus. Sanalole munthu abwere kwa Yesu. He only allowed a certain people. Anangolola anthu ena ake. Who is that? Ndi ndani ameneyo? Who forsook their self-righteousness. Anthu amene ataya chilungamo In chawo. other words, who realize how weak and lacking we are. Amene azindikira kuti ndiofoka ndiosowa motani. That is why the woman who was caught in adultery, Ndifa yake mzimayi amene anagwira kuchita the chigololo. Samaritan woman, Mzimayi the man who was born Samari- blind, wobadwa they have osaona. all failed in their life. Osiwa mmoyo mwawo analephera. Is that right? Sichoncho? Is that right? Sichoncho? Yeah, especially the woman who is caught in the act of adultery. Makamaka mzimayi amene anagwidwa akuchita She was chigololo. caught in the act, she deserved to be stoned to death. Anagwidwa akuchita ndipo amayenera agendedwe afe. Pharisees and scribes brought her to stone her to death. Alembi ndi Afarisi anabwera kuti adzamugende. She was just there on the ground, Anangokhala pa nthaka. captured in fear Atagwidwa and in m'mata. darkness, Komanso mu mdima. thinking that she will die. Maganizo kuti apa ndikufa And basi. she could not deny because she was caught in the act. Do Ndi sangakanenso anagwidwa akuchichita ndithu chigololocho. you understand? Sichoncho? Because you are not caught in the act, that's why you act like you can keep the law. Chifukwa inu yonse munagwidweko mukuchita ndi The Bible mmaoneka says, ngati I, the mukhozochita. Lord, search the heart of man. Koma Bible likuti ine Ambuye ndisanthula mtima wa munthu. God said to Pharisees and scribes, Ndi akukamba kwa alembi ndi Afarisi. among you who does not have sin, Pakati pa inu amene alibe throw tchimo. the stone at her. Ponyani mwala. Did anyone throw? Alipo adaponya. Did anyone throw the stone? Alipo amene adaponya. Bible says, from the eldest to youngest, one by one, they dropped the stone. Ndakuti kuyambira wamkulu kafika wochepa wonse anataya miyala yawo. And they left. Nkuthawa mapito. What does that mean? Chotanthauza chani? Why they cannot throw? Chifukwa chani sangagende? Meaning that they have also had experience of breaking the law once in their life, at least once. Ndekuti nawonso anakumana nazo zoti adaphwanyako lamulo mmoyo mwawo. But the more sad thing, Koma zomvetsa chisoni nkuti
There's no one who can throw the stone, which means they have sin in their heart. palibe amene angaponye mwala ifoti ali ndi tchimo But as Jesus is there in front of them, koma pamene yesu ali patsogolo they do pawo not want to listen to Jesus. safuna amvetsere yesu kwa What should yesu we do then, Jesus? ndeti chite Help chani us, please, Lord. tithandizeni kuti tani They don't come to humble themselves before Jesus. sabweranso kudzichepetsa kwa yesu Sad thing is they left. akunyamuka nkumapita Today, momwe so many Christians akhristu ambiri lino cannot come to Jesus. sabwera kwa yesu Do you know why? mudziwa chani Don't say that I love Jesus, I love God. musanena kuti ndimankonda yesu ndimankonda mulungu Still in your heart, you're holding on to something. mumtima mwanube mukugwirabe china chake What is that? ndi chani chimenechi Self-righteousness. chilungamo cha inu eni Understand? timvetsetsa God made it so that anyone who think that they are able, ndiye mulungu anazipanga kuti wina wake oganiza ngati amatha anyone who is thinking that they can be righteous, wina wake amene angaganize ngati amatha God did not allow them to come to before Jesus. mulungu sanalole kuti abwere kwa yesu Here, let's look here, verse 13. Same, Galatians chapter 3, verse 13. tiona Galatia chapter 3 verse 13 Here, let's read all together. tiwerenge tonse pamodzi Ready? tikozeke Begin. tiyambe Christ has redeemed us Kristu from anatiwombola the ku curse temberero of la the law, chilamulo having become atakhala curse temberero for us. malo mwathu For it is cursed, written, pakuti cursed kwalembedwa is everyone who hangs on a wotembereredwa tree. aliyense opachikidwa pa mtengo Here, remember, we read in Romans chapter 10, verse 3. ndiye tinawerenga Verse Roma 4. 10 verse 4 Christ is end of the law. khristu ndi kumapeto kwa lamulo Is that right? sichoncho There's few reasons why Jesus Christ died on the cross. ndiye pali chifukwa zimene yesu akufera pa mtanda One of the reasons is, ndiye chifukwa china nchakuti as is written here, chapter 3, verse 13, ndiye alembedwa pa 3 verse 13 to redeem us from the curse of the law. kuti atimasule atiwombole ku temberero la chilamulo God saw that there's no one who's able to keep this Ten Commandments. ndiye mulungu akuona kuti palibe amene angasunge malamulo That's why God wanted to redeem us from this curse. Now, since you have no chance ndiye mulungu afuna atimasule mwa njira ine naibe mwayi to end this law, kumaliza lamulo ili to free you from this law, kuthawa kapena kumasulidwa bring you kulamulo out from this law. kutulukako kulamulo But today, malero lino people are committing adulterous sin before God. anthu akuchita chigololo chauzimu Bible says that Jesus died to free us from this law. ndi baibulo kuti yesu anafa kuti atimasule kulamuloli Are people truly free from law today? kodi anthudi ngomasuka kulamulo Are people truly free from the law today? kodi anthu ngomasukadi kulamulo People are still thinking, no, we have to try to keep it still. We have to keep the law. ndi anthu akuganizabe tiwene atisetse tiwene atisunge Let's look here, verse 12. tione verse ya 12 Galatians chapter 3, verse 12. Agalatia chapter 3 verse 12 Let's read all together. tonse pamodzi Ready? tikozeke Begin. tiyambe Yet the law Koma, is not chilamulo of faith, sichichokera ku but the chikhulupiriro man who does koma them uzira izi shall. adzakhala ndi moyo live ndi by izi Bible says law is not of faith. ndi baibulo kuti lamulo si la chikhulupiriro ayi You thinking that you should keep the law, muganiza kuti muyenera kusunga malamulo is that faith or is that zeal? ndi chimene ndi chikhulupiriro kapena changu chabe Huh? ndi chani The thought that I should keep the law, is that faith ganizo kuti ndisunge malamulo ndi or chikhulupiriro is that zeal? kapena ndi changu You understand? mvetsetsa But look around. So many people going to church, they don't think that this is zeal. They think it's faith. ndi mudati muyang'ane anthu ambiri opita chechi saona ngati ndi I changu believe in amanga Jesus Christ chikhulupiriro as my personal Savior. andikhulupirira yesu ngati mbuye ndi And mpulumutsi I wanga know the will of God. We have to keep the Ten Commandments. ndi monga machifuno cha mulungu tiyenera kusunga malamulo khumi Everyone, sorry to say, that's not faith. pepani si chikhulupiriro The Bible ichi says that is a zeal. baibulo likuti changu chabe That is not faith. si chikhulupiriro That is a zeal. ndi changu chabe Can zeal guide you to go to heaven? kodi changu chingakutsogolereni upita kumwamba Can zeal of men lead you to heaven? changu cha munthu chingayitengera kumwamba Answer me, please. mundiyankhe Loudly. Can zeal More guide you wisdom. to heaven?
No. ayi changu singatengere kumwamba. Bible says, just shall live by what? Ndi Bible ti olungama adzakhala ndi moyo ndi chani? Faith. Ndi chikhulupiriro. But here Bible is saying, Ndi apa Bible ikuti law is Lamulo. not faith. si chikhulupiriro ayi. Is that right? Si choncho? Is that right? Si choncho? Is law faith? Lamulo ndi chikhulupiriro? Trying to keep the 10 Commandments, is that faith? Kuyesera sunga malamulo ndi chikhulupiriro? Do we say that because you're so faithful, you're trying to keep the commandments? Oh, you're so faithful, brother. You're so faithful, sister. Can you say that in church? Chifukwa muyesera kusunga malamulo tinganena kuti ndinokhulupirira mbale ndinokhulupirira mulungu tikhoza kutera mu chechi? If anyone is there trying to keep the commandments, Ngati wina wake akuyesera kusunga malamulo you have to awaken them. ndiye mwene amudzuke. Yeah, you don't even know why Jesus Christ came down to this earth. Simudziwa chifukwa chani Yesu anabwera pa dziko lapansi? Yes, he came to free us from our sins. Inde anabwera kudzati masula ku machimo But athu. also, not only from sin, Koma osati kuchoka ku tchimo you kokha. have to become free from the law. Mwene amasulidwenso ku lamulo. Why? Chifukwa chani? If you are continuously under the law, Chifukwa ngati mupitirira kukhala pansi pa the lamulo, curse has chained you down. ndi chakusinthani The curse will pull you down in sin, into kapena curse. kuti lamulo likusinthani kukulowetsani mu uchimo. But many people don't think that law is a curse. Koma anthu sadziona temberero kuti ndi temberero What chilamulo. makes you to believe that law is will of God? Ndi chikupangitsani kuganiza kuti lamulo ndi chifuniro cha Mulungu nchani. That's what you call self-righteousness. Chimenechi chimene timachicha chilungamo chenu eni. Trusting in yourself, Kudzikhulupirira nokha. thinking that you're right. Kuganiza kuti ndinolondola. It all came from the devil. Zonsezi zichokera kwa Satana. Do you understand? Tumvetsetsa. Keep trying to keep the law. Is that faith? Kuyesera kusunga malamulo ndi chikhulupiriro. If you see anyone, I know the will of God. It's to keep the 10 Commandments. Ndi mukamona wina ndidziwe chifuniro cha Mulungu kusunga malamulo 10. This person, he's right now following his own zeal. Munthu ameneyo akutsatira chengu chake. If he goes this way, he'll be cursed by God. Ngati akudutsa njira imene yatembereredwa ndi Mulungu. Right? Si choncho? Is that right? Si choncho? He'll fall away from the grace of God. Agwa ku chisomo cha Mulungu. Everyone, Wina aliyense. our fellow citizens of Malawi, you have to be awake. Ivi tiyenera tidzuke kutulo tatu. You cannot follow Jesus and say that I will keep the law. Ndi simungatsatire Yesu kena nkumati ndisunga That is lamulo. adultery. Chimenecho ndi chigololo. Understand? Tumvetsetsa? Let's get one more last word. Tentoni mawu omaliza. Galatians chapter 5 verse 4. Agalatians chapter 5 verse 4. Bible is very clear about this. Bible ukamba mwa chindunji. We read all together. Tiwerenge tonse pamodzi. Ready? Tikozeke. Begin. Tiyambe. You Mulibe have become kanthu ndi estranged Khristu from inu. Christ. You who Amene attempt to be muyesedwa justified by law, olungama you ndi have lamulo. fallen from. Munagwa Grace. posiyana nacho chisomo. Yes, Bible says The Bible ikuti. anyone who is still attempting to be justified by law, Wina wake amene akuyesera kulungamitsidwa ndi lamulo. you have been estranged, you have been disconnected from Jesus. Ndi akuti mwatekanitsidwa ndi Yesu. And also you have fallen from Ndipo munagwa grace. posiyana nacho chisomo. Sadly, people do not know this. Anthu momvetsa chisoni sadziwa izi. Still being deceived by the devil. Monyengedwabe ndi Satana. If I pray harder, if I try a little bit harder, won't I be able to keep the commandments? Ndikapemphera mwamphamvu ndikangoyeserabe mwamphamvu kuti sindingakwanitse. People are still thinking that they believe in Jesus, and they're also thinking that they can keep the commandments. Ndiye anthu akuganizabe kuti akhoza kukhulupirira mwa Yesu kenako kumasunganso malamulo. I want to tell you that that is curse. Ndiye ndifuna ndikuwuzeni kuti imeneyo ndi temberero. That is spiritually adulterous sin. Ndiye imeneyo ndi tchimo la chigololo la uzimu. God only allows us to choose one between the two. Ndiye Mulungu anatipatsa ife tisankhe mmodzi pakati pa awiri. As you say that you believe in Jesus, Ngati munena kuti mukhulupirira mwa Yesu, if you're still living a life to trying to attempt to be justified by keeping the law, ndiye ngati muyeserabe kukhala moyo ufuna kukhala olungama mwakusunga lamulo. Bible says you will be disconnected from Jesus, Ndiye kuti musiyanitsidwa ndi and Yesu. you have fallen from His grace. Ndipo mwagwa posiyana nacho chisomo. Is that right? Si choncho? But today, no matter how much we preach this word, Ndiye lero katulalika mochuluka motani. people do not know the difference between zeal and faith. Anthu sakusiyanitsa changu ndi chikhulupiriro. But everyone, sorry to say, Pepani ukamba chonchi. all these many years you might have zeal for God. Zaka zonsezi mukhoza kukhala ndi changu cha kwa But in the Mulungu. center of that worshiping service to God, if you say that you should keep the law,
koma pakatikati pakupembedza ngati mukunenabe mukuyenera kusunga lamulo. Everyone, that zeal Changu chimenechi is not faith. si chikhulupiriro. What God wants to see Ndi chimene Mulungu afuna kuona is faith. ndi chikhulupiriro. Do you understand? Tumvetsetsa. So we need to stop this spiritual adultery in churches. Ndi tikuyenera kusiya chigololo cha uzimu. We need to stop this adulterous sin. Tikuyenera kusiya chigololo. Jesus Christ died on the cross to free us from the law, Ndi Yesu akufa pa mtanda kuti atimasule kulamulo, to redeem us from the law. kuti atiwombole kulamulo. Because if the law is still alive, Chifukwa ngati lamulo ndi lamoyobe, we cannot go to Jesus. sitingapite kwa Yesu. But although he freed us from the law, Koma ngakhale timasula being kulamulo, deceived by the devil, timanyengedwa ndi Satana. still in our hearts, Mumtima in the minds mwathu, of people, m'malingaliro mwa anthu, oh no, we can keep the law. We should keep the law. ndikhozosunga lamulo, ndikhozosunga lamulo. Everyone, people are still living like that. Ndi anthu akhabe moyo wawo wachoncho. Once again, can you believe in Jesus Christ at the same time? Can you try to keep the commandments? Is that right? Kodi mukhozosunga lamulo nthawi imwe kukhulupirira mwa Yesu, nzolondola zimenezi? Is that right? Zolondola? That is adultery. Chimenecho ndiye chigololo. Understand? Tumvetsetsa. Everyone, we have to choose only one between the two. Ndi tiyenera kusankha chimodzi Because pakatipa. Bible says that only through Jesus said that if you want to go to my Father, you must go through me. I am the way and the life. Yesu akuti ngati ufuna kupita kumwamba, ineyo ndi njira, We choonadi ndi believe moyo. that one and only way is through Jesus Ndi Christ. njira yokhayo imene tiyenera kupita kumwamba ndi kudutsira That is mwa why in Yesu. this church we tell people you cannot keep the law. Ndifake mu chechi muno timati simungasunge malamulo. Is that right? Si choncho? To prevent you from committing spiritual sin. Kukuletsani kuti musachite uchimo la uzimu la And to chigololo. come out from zeal to come into true faith. Kukuti muchoke ku changu chabe mubwere uchikhulupiriro. Realize that it is wrong. Ndikuzindikira kuti izi nzolakwika. Do you understand, everyone? Tumvetsetsa. Then surely if you realize that Ngati muzindikira zimenezi, and know that this cannot save you, ndi kuzindikira kuti lamulo singakupulumutseni, Jesus Christ will come to you. ndi Yesu abwera kwa inu. His words will be delivered to you. Mawu ake abwera kwa inu. Surely through this word, through what he has done, we can discover true salvation of God. Ndi kudzera m'mawu awa, kudzera mu zimene wachita, For today, tikhozopeza. I want to just distinguish the two for you. Ndi lero mafuna tisiyanitse ziwirizi. It is not a zeal Si changu that can guide us to heaven. chimene chikhozotsogolera It's kumwamba, by faith. koma ndi chikhulupiriro. Amen. Amen. Up to here, Kufikira apa, let's pray. tiyeni tipemphere. Father God, thank you for giving us this time. Zikomo Ambuye potipatsa nthawi. Lord, we have learned about the zeal and true faith. Ndi taphunzira za changu komanso chikhulupiriro choona. Bible says you cannot have two masters before you. Ndi Bible kuti sitingakhale ndi ambuye awiri pamaso pathu. Also, Bible says you cannot be mild. You either are hot or cold. Ndi sitingakhale sotentha kapena uzizira nthawi yomweyo. Are we going to rely upon our zeal or are we going to rely upon faith? Kodi tiladalira changu chathu kapena chikhulupiriro? Yes, the true answer is faith. Choona nchakuti ndi But chikhulupiriro. today, so many people being deceived by the devil. Koma anthu ambiri lero lino akunyengedwa ndi Satana. They keep up with their zeal and self-righteousness. Amasunga changu chawo ndi chilungamo chawo. We must realize that under the law, it is cursed. Tizindikire kuti pansi pa lamulo pali temberero. Jesus Christ came to this world to free us from this curse. Ndi Yesu Khristu anabwera kudzatimasula ku temberero. Lord, we pray that people can come before you, Ndi tupemphe kuti anthu osabwere kwa inu, not with the zeal, osati ndi changu, but through learning of the faith. koma kudzera mwa kuphunzira mwa chikhulupiriro. We ask that until everyone receives salvation in this nation, Tupemphe kuti wina aliyense akande chipulumutso you m'dziko guide lathu. them and you lead them to this word. Mwatsogolera ndi kuwabweretsa ku mawu We awo. thank you for giving us this time. Zikomo potipatsa nthawi iyi. We put all these things into your hands. Tusiya nthawi yonse m'manja We mwanu. have prayed in the name of Jesus Christ. Tupemphe m'dzina la Yesu Khristu. Amen. Amen. Okay, thank you. Zikomo kwambiri. Tamvetsera bwino eti? Tamvetsera bwino? Ya, so chimene abusa amafotokoza koyambirira kwenikweni amafuna ationetse kunena kuti ifeyo ndife anthu amene sitingakhala abwino pa ife tokha, komanso amationetsa kunena kuti Satana akuti ndi ochenjera kwambiri. Chimene amachita samatiuza kuti tikachite tchimo tikachimwe,
koma amatiwusa kuti tikhale achani, tikhale abwino pa ife tokha. Koma munjira imene tikuyesera kukhala abwino pa ife tokha, kothera kwake kumapeza kuti tikulekana ndi Mulungu chifukwa njira imeneyo simene Mulungu wayika. Nde anabwera kwa Roma chapter 7 kumene amafuna ationetsere chigololo chimene anthu akuchita. Nde chigololo chake nchoti anthu akufuna asunge lamulo nthawi yomweyo akhulupirire mwa Yesu. Tumvetsetse? Ndoti chigololo chimenechi ndi chimene akuchikamba kuti ndi chauzimu. Kutanthauza kuti munthu sunganena kuti ukukhulupirira mwa Yesu nthawi yomweyonso ukusunganso chaniso chilamulo. Awuzeni azanuwo simungaphatikize ziwirizi. Silingaphatikize nzosatheka. Mwa njira ina nde kuti zili ngati kuti ukukhala pansi pa amuna awiri. Nde kuti mkaziyo ameneyo akutchedwa chani? Wachigololo. Ndi chifukwa chake Bible inena kuti pokhapokhapo winayi afe. Nde amene anafa ndi ndani? Chimene chinafa ndi chilamulo kuti tikakwatiwe ndi ndani ifeyo? Ndi Yesu Khristu. Nde sitikuyeneranso tikhalenso mkazi wa chilamulo nkumachitsata. Tikuyenera tichokeko ndi kukhulupirira mwa Yesu. Kumapeto kwake anena kuti chilamulo si chikhulupiriro. Awuzeni azanu chilamulo si chikhulupiriro, musamanamizane. Chikhulupiriro nchina, chilamulonso ndi china. Tumvetsetse? Nde ngati watsata chilamulo musayembekezere kuti wadutsa njira ya chikhulupiriro chifukwa kuchilamuloko kothera kwake akuti ndi temberero. Ngati mungagwire chilamulo moyo wanu nkumayendera mudziwe zoti kothera kwake mukatembereredwa. Bwanji inu ndine tikhulupirire mwa Yesu Khristu chifukwa ndi njira yokhayo imene Mulungu wayipanga kuti tikafike kumwamba. Amen.